Үтүү күнүнөн күндү сахабыт сирин олохтоохторун эфирге тетим чааха чепдик керчиге үлетин сагылыр эхегеннин бирге бола келлибит мени даатчы Индира Сафронова, режиссердар Мария Новгородова, онна Екатерина Голикова. Күндүстө чербит бу сайынкы күндөргө яка чугай настроенияны багарабын, онотон багарбыт, багасын аларгыт барыта олохко кирелеригер. Каз бирди күңүтүн тухалакты катарын, онотон бу часка бехегеннин бирге болуңден ыңырабын, чуалан жакталлары кыргыттары. Бүгүнгү бериге биякка ялжытты келле республикадагы бастыкы нөмөрдө национальный балыга маммологический кинин онколог маммолог хирург Браха Евдокия Ильинична Павлова ялжытты келле нотон бүгүнгү күнгө жакталар кыргыттар эге интерьергир ыйдылар гыдыгар элбек коруу ылыкыт жаныбын онон жетон бастан кепсетиини чөйдүк истериң сөп ол кеннеттен ыйдылар гыдын оттон берериң төлөпөндөрү санатан кебием 11 6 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
тайын жабын. Маннағы Якутской государственный университет Олсағына, медицинский институт бітірім, 2006 жылдағы. Онтон хирургия специально анталамын интернатура барам-барамын родной улыс бар үсілілі әбдім. Айын ракебәйге де. Рейге, ха. Онтон онколог біраз боларға ханнамын Москваға барамын ординатура бар бітім екке ғыл. Онтон бұл манна кәлеммен маммологический центр как раз ағылы бұдеті медцентрға. Онна үліға кет бітім кәлі аттағаны. Он нам кунбюгнер дулей джон. А че он алата улей лябитен син балай таганы? А гасыл болла уже. А, сяп. Кита хинча унюс кюбитерен кербир. Ординатура бун. Кебе айтен дуру тэхпин кебе айтен дже. Ага, бен утон бу итене карадақатен талым джахан абытын дуй бетер улатан баран бидда толкуй дабытын дахай дагадай. Утон карадақпиттен, наха карадақпиттен джем хуата улатан баран улухан хаспар осколу бидер айр хаджамын. Албытым биология предметін хайбилер едим. Онтон хеттерім мен. Наха медик болар еппін. Наха жүйелде. Ата бұ білеген, білеңі кәмінге оға-бұға үйіраған осколатын бітерім білеген әме қанны кедені талабыды еден толкуйды жылары болу жем. Биологияны хөбілер болақтарын, ота медицина өттігер барықтарын сөп. Ата барықтарын хөп бола. Онтон хем бір кехері біраз бол бат, медик бол бат, онын үші өдік ұлқының тоқ-көлденің баран, бірді ол өрек барыққанан. Жа, наға жөйді кәттің. Тұн білген, бұ маммологический кейін дейінде. Маммологический кейін. Бұ кейін етер жа, қас кейілілі ғылжары, қағаңғыттан бар болды дейдің еті? Өн бі маммологический кейін мет 2012 сылтан өлер. Онын ұжы 9 сыл болы, онын ұжы 10 сыл бұтынлық тақпыт. Ол егер дневной стационарда ақпыт, операция оңырыр, именно хирургический. Олын тұқа бұт, уже 5 сылы болар бұл июльгі как раз. Итаты чоңына рактақ жүндір операциялы кетті біде қаншақты? Бәйбет центр бір егер дневной стационарға доброкачысыны ескендер емті біде. Доброкачысыны, оны туға қандыға білі бәт бақа. Олығын подместный анестезия еден аттақ, олығын дневной стационарға кейбір жүкінлер операцияленілер, онына бір бәске қажылар. Онтын ұжы гистология түмігінен тоқ кәлбетінен бартын бұхара бұд. Атак, оның төңе сүрінден, конечно, рак молочной железы емтей бұд, оны хирургическое деленияға ұжы ұла бұд, ұжы круглосуточный стационар ұжы қаталар, конечно. Сәпет жоңына онколог, бұ маммолог ден иделіғақ болаған де хирург. Идемел бұл. Нәл бұл иделіғақ бекенден соғы ебін ағай жевіт. Оны тұн бастықынан тұран ән бұ күнін қайдақ сағаланар ей, үлін күні күнігер, жәсімен ағар. Онтын үлін күні қайдақ сағаланар ғасырдағы саңарттан бүйлелі біт. Оны күні әпіресінен түшілер кәлілер, сырдаттан, ағыстан. Оны прием стационар ден. Олай документ бі ғоты ұңыр бұд. Согласия бі ғоны ұла бұд. Құмақ өлі өлтетін халбақ. Құмай оғы ең, конечно.
Он то операция брал сразу хасардатан. Кунге киттен түйт операция болон хөп хасардатан но эбекерли. Он то нуни киттен привязка бут алынар. Он то эбекенден прием. Ага. А чё кунайон ну котон? Кунайон. Кихе агаска хеттага жерон галтыхатыр. Это надо. Ага. А то ну кудук болачы. Алтага индилы. Себеп чоңына олоқ қарасадаттан бастан операция, онтан же эме прием болар де. Чотан бу рак молочной железы де қади? Неніктен аттақ? Рак молочной железы, да. Ага, бу үріга тоқ маңдық тердері, сүрін біреченелер тоққа ғыдалар еді. Құлыра жақталар, о, жымен рак молочной железы болып бұны енгелдер де. Оны бей біле, оны кейін пөтеду, үлжебатақ жан білбәп балақ бүтче, қайдақ рак молочной железы сүрін біричен етеден точно он тонден тух, просто олуқтар адендер балар. Чуға сай мақтан берілен хөп, ұрдық ие түттен. Наследственный. Дендегер лақ боллағына, қасты кеше ие түттен боллағына анализ тұттары ханады. Блин, генетический анализ он холлар, мутация гена дема, бересей один, бересей два ден. Он окер дырыр. Ол мутация лақ болған, тоғын бірген рагды дайчан. Түйес еттігер арас доқтыр, ескенне рейін тақсар болықтырна, да бір качественнер, в том числе мастопатия бар болығына, ол ме фактор риска болыр. Оны сағы күті сетімне. Сағырда қады. Ол бір түйордыңдан аға, бейхіндан аға болықына, риск улатын ер. Но оқымын еуғы хен білінген кемге әдір қырғыттар ғыжарғай болылар. Бейт центр бұдығар хүрбеттен тақсы састақ, отуттан тақсы састақ случайдар барағай болылар. Келінген кемге ұртынның қоғады. Ол ұтшағаны тоқтатымны еттен ең болылар? Әбедер тұғы еді? Атын гормонды едімне. Гормональны білген хеллер ағай гормонотерапия. Отан сүрін біріншені кейді білбет. Құлбыра даже дұққына отуықта біріншені тұқ құрдық болар. Барты жүгей. Құлбыра оғылы мұт, қасты дағаны, оғылырын бартын әмттер бейт. Дағаны болылағына ол ұрағының ғыджі баққын не болмадақ. Кірмонлар кейлелері, онда соғы тұқ сұйу, оғылы мұққа қалы, бастығы оғын қойтан түрәуін, бастығы дағын әрдәбай кәлбіп болағына, үлі қойыппай біп-біп болағына әйті барды біріченерге кесерлер. Түйінен ақпат болағына, қалуыр бейімам молақтар бір сағырдылы әмтерерге әңірабыд, онтан ұрдықна тұғы, оның әме қоған. Ахара ұғынның там қастықылы бұға. Онды кемер оғалар бағылар деп әді? Бағылар. Бұға қақай сергер жаңнал бақтырынды қол. Ата елдер бұ. Елдер аталар түшедік. Онтын анығылар білінгі күргіттір құрықтыр ұлғаныңға ата-ата абаттыр. Онтын әме бір чейіне болуын хөп. Ну қаянда ол ахаппатың дарағының жаған ден болбатық, конечно. Онтын оны тулалы регеме жайыр бұ. Ағыр аспыт, кебет, радиация барыда бір фактор риска болыр. Жөнеттен бұ рак деді бі. Жөне рак бұтын құлыбыра бәйемче олақ бұ ұғық деребіне қалар өрігіпінсіп құлыбыра. Оны бағарша бұ түйімейін әлжер болу, ол онты немесе рақашы еқпінсіп ту, әбетер ол рак болбадақты құлыбыра. Құлыбыра сүрінен бігі мастопатиеден ұрын әмтебіт, ол опса үйір, түйес баратын, әттеген баратын ұрыды әп. Оның ағуған әтті өмбірген түрдіңтан, отуттан дағаны, бейхіні қатылы, менструйерші жақталарға бар. Оның мастапатия, ол әтпетін құлды фактор риска болар. Олыны ұры ұйдағы ініне өкелер. Ол ұры оның ғыжар болуына, ол атағы мастопатиялы ауыркет, ол атағы... Ойдағы еніне түйес ғылжар болуына, ол атағы мастопатиялы. Оны жақталар бары... Оның болуықтақ тенілер. Оның болуықтақ. Мастопатиялы болуының ғыжар. Үлілер, ғыжар. Оны әбіхе әтін бір бір аскет, ең көндірін өкті әкет. Қолығыр отуттан, жәфір бәттен де болуын,
тёрдын саскалы хылга бирде УЗИ барат эддер, онда консультация, конечно. Но УЗИ ден төскө барыктакан да? А, УЗИ. Ол туңды жабатта болгону барыктан. Эсса. Бигари дак бутанара барыктан. О, он болокта. Онтон тёрдын тагаларга бегиң мыгырлы 2 жылга бирде маммография. Онтон беген төнү уже хылга бирде маммография. Эти олдоробой болгону. Это патологиялах болохана уже по показаниям бараз кайда хапитне. Атын эти туах сахар бы чакталарга дейтенде, эти сахарым баран оголонор төхө жүгей холовары НБН тусанагар. Ну, жактар дору бейдігір. Атын жактар дору бейдігір. Эти түйесейін өтті түйер холовары төхө білседлері, келелдері баралары. Ага, бо ракен өттігір. Атын наға сахарым баран оголонор, атын хочу тұхық, конечно, атын сахарым баран етуер дұнагарды или твердо там карта таком баром можно то у нас бега рехтар да тебе бега на кентин туре а то на рак потому что на хим бир доброкачественный искинен хим бар болар у нас сахаром баран ми на ахара сахаром баран огол на хим бир жактар гахсулах болон септе Атон беги обсе доробетигар. Түйгү бердим болбот. Аха, ту обсе доробетигар. Биха ол фактор риска тоох кирер. Коюу тоголну. Отут кенттен. Отут кенттен коюу тен болар. Ок, бастыгы ок. Эй, бастыгы ок. Бастыгы ок. Аха, бастыгы ок. Отут кенттен оголум болакна. Ал эми биричине болон хептен. Онтон холобара бу эдер сылжан оголум буккун, онтонча 10 агас 19 сыл болон биринчи 2 стен оголонон ол саңа оголомбут керети курдук болорду эбитер хим 1-2 сого 2 сого. А 2 сого 2 сого. А, катан. Себиндикте. Отун манна бия калу салбага айтылар баалар сеп бу марын жон даганы ипта аны билген түлүпөннөр да ягына айтыктар онтон рекламага ин токтоп кенттен эми билсек бит онна күндүз таячер бит бу эге бу хылы WhatsApp кеме айтылар гытын бирек катен сеп онтон Түлөпөн номерин тетим WhatsApp номерин билеркит боло деген эренеген сеп. Түлөп бийека бэбитер эрергитигер деревнеттен эрер эпаллакытна агыс 4112 ден код турара гытын умна катый онотун түлөпөндөр бит олар ибаттар. 3211616 3200616 номерге эрен берегат. Жыттын билеген реклама токтобул болууга, ал кенеттен каяндагыны көрсөк бөтө идилер гытын берерин. Сөтүгөлү тестинг эгарды болуктун күндүз сахабыт сирин олоктоктору күйүк экраны көрөтчүлөр аражыны истечилер же бияка манна билген оттон олус оттон интригене кепсети болууга ыйтыгыларгыдын берериң сөп онна WhatsApp номерин санатабын агыс 9614 4004 агыс агы 10 агыс 10 агыс тен номерге эге эриесил WhatsApp гыдын берериң чөтө мандык жана ыйтыгылакпын ул курдук марын кыргыттар мандык жана ыйтыгылары тон бербиттерин тирегиллер этесеп тоо түэске иккенергер киста хеп балтаралы хантыматардах пара битсеп аханутон бу бар боллагана ого үскебет то жаны идалдар ого үскүр бу түэскер кисталах боллакынын тон мен деп булай дивандык мамолок жаңын обследование барган УЗИ, маммография, надо полтора сантиметра дах была на пункт один бар. Киста один У. А ну аспирация один пункт один оба трон лопт. Себа. Бир центр бир бибеб то нон робот. Лохан кисталар. Киттен обычно сантиметр, 2 сантиметр тен лохаттар балтранда болон ну оба трон. А че киста один У, да? Кистаген ол общий мастопатия бит эми көрүнгө. Мастопатия деген бул соединение тканной, он эпителиальной ткань молочной железы соотношение это улар ер. Ол кистозный болон хеп, фиброзный болон хеп, он железистый болон хеп. Он подходтар атнат. Ага, телепен бары бит көрсө бит. Алло. Алло, здравствуйте. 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 Мен айтыптым дарабын текелинчинен, пен текелинчинен дараба. Дараба. Бул мен осуну бу наследственный сөттүнөн эти
рака, хотя это туста, предрасположенность стороны. Да, я бы город Алахтагал. Кем он тебе? Хайдах кот дерет, он сидит. Вот он, эн мамолока, как он тебе дерет, да? Мамолока, где он, вот он салая бригиспансеризация, где никуда не купал. Ага, мамография брала. Он это я не тень дебрет, у аранализ, тара тут тардах кот на ногу стер. Вот он, Джонун, то характер отлери? Рак груди, эдем, ем. И кеннереде. Эти генетический анализ оңғылар? Медцентрге бәрді? Медцентрге бейгі қоқ, эти инвитроденіндер оңғылар? Оны ұрбы триге бар. Республиканскай үз балығы. Ну, белелер, бересей один, бересей два ден мутация. Анжелина Джолинник мутациялағы болын. Төстер бұстар бұта. Оны имплант оңғылар. Ага, а тон имплант тебе кедирих, он ук парду? Имплант он турорабу та? Турорат та? Пластическая дун турорабу та, дуровой тюшлерге, лат на рын бар. Ага, ола тюрьме бар. Кыргыттарга, ага, ола тюрьме урабур. Дун тукан платный бу, конечно. Он ук парадаже. Онна, тон бригин, эти ВМП ден, высокотехнологическая медицинская помощь деннен, государство, онгутнен федеральный, он ук квоталар балар, онна региональный квоталар балар, ол рактах чүшлерге. Ол бара, эттеген бартын бахан баран, он ор имплантлардын бері. Сөп, аха. Эмет үліпен бар бұғылақта көрсебет. Алло. Ере. Дұраба боларын. Дұраба. Дұраба. Алло. Истебет, аха, андаман истебет, истебет. Үте күннен. Үте күннен. Эпелге тақыбыт, бұл балай кек әпір, идәдім сөбілір. Маған қаласта қырлы, ендеке елісіне. Мақтал? Оның үйдәке Индира Олеговна. Бұл бүгінгі күйәс күнінен ғарды болықтыр. Өз алдаттан бұл әрінен кәтәген тағыстым сандаман жақынат. Бұл бұрғығым үйтеген сөп кеттіне, ғормон кәхілі дейін. Аманна олық бұт оқсуыта әрдіға. Әдәр жаңға стресс. Стресс, әріп кетағын. Күрі, қомайу бар. Ол ұлғанды оқсар. Итінне үліде екітіндәді. Мен бұл үкітейте алты-алтан нұрудан кетін статуын ұл бұтым. Әме кәрәңәддәрі, оны әдәрдәрі көрәбін. Ин туғалы құрдық бұл. Әрде бапырыс бар кейребен. Ите, істен арағын әпіресе лейбіт кетінде. Әпіресе лейбіт? Я оломно планайду ген. Вонна оломор бу би мен курдук айда ола сенне керек адамдарда ахтар барлар. Ол ниете эвете бете өтүп болмагына постоянно ге учу кутур окторун себеби ту ниете. Аны кес бу пурган болмагына я или ишне эпетте кимде эпетте бе. Планавайдым па. Оломно хитте кини көрөгөт. Онтон қабыттар болмар пыладынай. Эге пыладынай ген барды. Мақтау. Так, бастығы вопрос бұд пыладынай деп әрәселер. Бекеке дөйдің тұғыр? Ага, барта босқо. Эти әпіреселеті барта босқо, химиотерапията босқо, лучевой. Именно рактақ, ұрықтарғы төсер арағы бол батыр. Любой ракқа барта босқо. Бігіре дөйді тұрамдық. Атын дөйілігі барта. Қатшы ғаран қиын бачы. Ағы. Ағы. Плановай. Түхіл бақ кейгерелі бі плановай кәдір. Табиғи осмотр ден консультацияға құлауыра бұламы тек құлды 10-тіңчі құлға. 10-тіңчі кейгі. Ағы. Оны бардың көрі бүйт. Онтан әпересе, үс-үстен тақ әпересе оңыра бұд. Дневной стационар бұ Хылға. Он теймін рак аттындар болақына түрдінші, бейінші әпересе оңыр бұд. Сен балайдағаны жабы тұқыма юқ ең. Сәп маммолықтан еті дебеттер пандемиеніне бұ клиника ағыл дебетсіп, ден открытық дверей хеп, онына өзі пункция оңыр бұдтыра, төспер екке образование бар дебеттер, білген сұрыттарын операцияға анатықпын сәп то направленияты тока суақ дебет. Ото направление хатан улбат полақытна, бейхі кәлі қытнады, бейхі сәбедесі бітігер. Республикаға білдар бірас Карастылева Любовь Никифоровна.
кимихада каста подбеги, направление там бы полохотно, кинеха заявление урен, обследование брехотно. Заявление урен, это же клинический минимум, где надо, ол РВ, ФЛГ и циглист, плюс анализ, но, блин, пандемия, кимигер, ковид или ПЦР, или ОИФА, хайдлер это, а то, блин, просто справка ренада. Справка с поликлиники, поликлиника там, об отсутствии контактов с инфекционными больными. Он справка лах, он клинический минимум нах, хэбби дисеге калэнгэ заявлэнь хурэн кэндрэнь хурэн хэб. Сэб. Шара на итилэргэ кирэхка тохчэ битэр кальсинос ден диагноз турор дулар сэб. Аны операция эгэн ден көрэллэр ду, сырыттын ду, тохса дуллагэй фиброзная, кистозная мастопатия ден уапсай диагноз. Вот тугэй бу. Вот эти мастопатии эпидем курдук доброкачественной. Төс бардын эттеген ыры да, опсай ыры болады. Оны таблетка немтендер. Хылгабиды дөкеті ду, мамологка жанады, бейхат центрге кәлен нады. Онтан кальцинаттақ болану мамографияндан көстер. Бир сірге сгруппированы кальцинаты ден барып, он тукан хочуто хоқ. Оны рак арастақ, нулевая стадия ден бар. Рак инситу деген атты бұтып. Ол біз ежде келбеққа проток әрі егер. Ескерді. Пока ғыдзер, оны қайдақты көсті бәдім тұқын. Ол маммографияға ол кальцинаты сгруппированы боланы бейіпселілақ бұтына, оны қайық бұтына. Ол қолыры бей дневной стационар бұтығар операциялы бұт. Білі бәд. Пока. Тоғыры іскен бар, білі бәд. Онтон баратын ылам барын гистология тақпытына ол институтен ол рагы выявляйды в нулевой стадии. Не инвазивный рак. Онынук жақтарлар операциямден уже емпедем тілдер. Түліпен келі көрсі бүт. Алло. Алло. Дараба. Өтігін мен. Жара, өтігін. Мен туғыда арғын аман. Меғы ішпер туғары ұлашпылейін неғын жара. Оно анализ кывала она, оды кып кырады кой дырар воспаление варды. Искерден конкретно... Ты искерду, искерду. Искерден курттаққар... О, курттаққар бода, бұнды органы қандары, мен бәйін білбәтті. Тем болы бұрақтар білбәтті. Воспаление кой дырар, а именно қандам варды, медицина жынна, вообще без помощи не жағайда. Оды кол, өриданы болла, мен аллергия мбе болан дақан бүтін варым барды берген дақан. Оны қайта кімге көндіре қойды? Білер қоқыз бірақтар барларды. Оты, іс органың болғаны бастан терапевка көрдіріне ған? Барды үші өй көрдік. Оны ән қантан ол іспер воспаление бар дегені ғанығыны? Тоға іспер воспаление бар дегені ғанығыны? Анализ көрістер. Тоға анализ көр? Қан анализ көр. Вообще анализ да. Вообще, он на биохимии баравны. Туар хронический ырлагын болу? Кыпкыра, кыпкыра соянин бар. Оган барын чёткай хох, эльбэхте. Он были успокоен экемия. Онда он баспалинья лата ана билбэдэн ол кэмэн. Онда туар хронический ырлаг болу анди? Бар болар хронический ырлаг. Он туган көддірін ехуна? Отон ол туга гэджира именне билбэдэ бичет чоуна. Тон экемия бар болуын сөп болуға дебатта. Ну, тут кине бит беттер дьяне етарита, та каста браска хараттым, оно бахара ликтер дьяне видите. Оно манда билген тюлюпен нюнге, раджа олдарон курдатты көрэн, энеме бит бет боллаған дьяне. Сэп, жаван ол бұғыр эгарден кәлер, эгарда ұйтыман хэ туақы ұйтылар гэтын ұйтын сэп. Фиброаденома молочных желез МТНР дуде биттер. Фиброаденома МТНР, ти доброкачны искен. Эме төске тақсар да? Төске тақсар. Ордук әдер кіргіттарға тақсар. Подросткова денеме бар. Бейі оқылар 16-тан хағалан әпіреселеді. 16-та хаста кіргіттарыме әпіреселебіт. Кенлерге юношеская, ювенильная фиброаденома ден өскер. Улхан байы размер дақ болыр. 12 сантиметрден боладшы. Оны таблетканы әлі болып баққа именно хирургический емтенер. Кыра болылағына наблюдение жақыт Онтон улахан или хайдагара жүйіні хочетоқ болағына обязательно операциялы бұд. Ол қықырас бейдневной стационар бұдар, оның жартына бұд.
Күніс келелілер, әпіресілер. Күніс тастырды келелілер, әпіресілер, наблюдение ағаталылар әбеккерлі, онтон перевязка ағаджалар. Үші бұла тақсан бұралар, онды күн айманды перевязке ағаджар бұлаларды. Дневной ден онық патты дейм. Дневной ден онық. Сәп, онты те әрке әрі ерікті бәтті жоқ, олабыр он білі тоққыр ол, тоғына жәрі білі төскер тоғын дейм болы жану. Әр жон әме әндік тоғар ұрғылақтар деніп естіп Мастопатия курдук, дем болдык зачаток молочной железы кихавартер бар. Төрүлбүр бар, бутер бар. Доктор, реклама токтол бут келен калла, кадыр энтри хостук. Хори доктор да болан стах фидне. Тан кепсети бидин салгы дых бут, геме идилар гэдэн белен нэрин. Оту текки 11616, оту текки 00616. Хабирин, чебдик керчигер, багар кимере саңа холбомуда болуум, эгенеге тебирге барбын, менин диран. Ону тең өтө бияка бу бүгүнгү күнгө ылжытты келле. Республика тәгы бастыгы нөмерде национальный балыга, маммологический кирин онколог, маммолог хирург Браха Евдокия Ильинична Павлова. Бигетен эрджон тугунан кесетлору пуккан барын билген түлпен баары бүтсеп, ону ыйтан ке бияка. Алло. Алло, здравствуйте. Ага, здравствуйте. Меня батан Федор Варенте. Ага, здравствуйте. Мен был на Екатеринча Унтит Хулаха, онкологической балы Хагабля, резекция правой молочной железы Ундуктора Миха. Ага, после этого была на Оптюрдохетта Хастахпар. Блин, сам уже бегает. Он был Оптюрдохетта Меха волна тохта денег-то тяхтера біле. Дальше эмте на анда деве тяхтера, химия на анда, тукай эмде анда деве тяхтера. Иннекода минер бай курды тока хачу бутту. Окама билин, тохта беспокой кымнат, болан барам бу 2 года назад, біле, онколог, хирург бар, дана, он кыттыр бутю. Оно болла, оно біле, урупка онколог бар, дана. Оно кыттыр бутер болла, оно еще и девять. Он менте рбола была чонка тирен кайта. Рак тен диагноз такын да? Турор буттыра да? Или доброкачественный? Рак тут вақты девять ақтыра. Ол то доброкачественный искен болла ади. Доброкачественный искен ол резекциялан ол буттар. Ол кентен бил... Редкий случай. Татьяна Кимреден была. Татьяна Ивановна Николаевна. Он Владимир Кимреден. Николаевич, ага. Ага, он работает меха. Он Татьяна Ингран просила, туран, когда в очень редкий случай. Это гистология, он был битинг, да? Гистология, где в нем туда, не петахтера. Он туда, он был ехан надо. Вот он у меня уже и Катеринча Унтис Хулаха. Сохтавтым, где просили митинг, да, он хуа волосы уже. Архивка базага бар була, билген барта компьютер. Оны қанттан білдері, онына білген өттен баста, қаннар әмейін бір апселедіване бара күрдік қаңылыттан барар бола. Сылғы бірді, бар ықын ада, өші рак ұрылақтар. Басты қылларығар үс үй болу олға жылар, онтон 5 сылы бұға алталы үй болу болға жылар, онтон 5 сылы кентті қылға бірді жылар. Рактен диагноз тұрдағына, өші олуғын тұқары. Чәрі түліпен бар көрсөбіт, алло. Алло, здравлару. Здраво, ага. Здраво. Мен звонып ген бол просто. Сетті 15 бітін нас біт бабушкалар болмақ бітті. Аны бейіп жөлем болағына әмейттен қан келер. Соға. Нәлері бұл. Оны әмейе болына сымнаға сегенше қанында тоқты оқызды. Әмейттен қан келер қоғаған. Тон жүрін біричінетінен внутри протокол папиллома дейін. Искен бар, ол доброкачественный искен. Ол бар болған, ол протоки егер үйінер, ол еген қан келер. Оны обязательно көрдіруен надо,
направление ламбихомологический центр Гекеллин. Керекпин. Барди Тилюпен, Корсевит. Алло. Алло. Дараба, ага. Истевит? Алло, здравствуйте. Ага, истевит. Илдекилинишнаны ититивистинник эгарделехтин баравын, эгарде болбакка, мақтанықтын баравын. Ага, мен төтті операциялам бұтым, кенеха. Ой. Ага. Онна жүрде ғаяғас бірастар, медицинаралар, олеген, декергеннерге дұробияны, жолу бағарамын әргебін, мұқан мақтал. Білін ду, әбеді, әрбақтар дөнек. Білім. Антынты, үндік болар. Фибраденома әлбәқ болағына үйіне тұрар. Әте, мастопатия барығар, ол фонуғар. Тақсар, олеген, бидді дағына әпересілеміттер бағалар, онтын тақсы бад. Онтын, қастағаны ұрықтар, әлбәқ үндік ұрықтар дақпыт, қастадағаны. Истерген ханаркчи түйтте пресселеп бидим дейінде. Атын барта тенгері болуын болуға жаға? Отай тенге, дабыркашны болуын, уже тенге болар. Қаса да пресселен, отай главны қоғам болу болу. Хэп, отай білі әр жомы тұхынан кәпсенс бидим жүй байдық. Аха, әйті әме мастопатия ден кенерге бар дейдімді? Мастопатия күрдік гинекомастия ден бар. Хабар зачатки у всех есть дейдімді, төрір бүтігер. Ол зачатактара әме гормон кегілден. Ұлатым барар. Оны кистами үскен хөп, ол мастопатия болуын хөп, кенер-кенер ұйаджар, төстері ғаджар, өсінің баттадыққына, оны ұлатым тұққыр. Оны дискомфорт жағы қолы өлі төсті ғаджары хачуат ұқпатты, оны келелер ұлаттыр, әбічіне әдір ұлаттыр. Онтын састақ, хетті онтын таққыбыт әме жағылар әпересілі Ал әрджен норға уже гормонлары түйен, мұрской гормонлары түйен. Жақтар гормонлары үйескүр. Үйескүті барынан бар, кейха бар, тәр бар. Оның әме ұндық тақсыр. Астақты жын норға тақсыр. Тағама күхана ден ол гинекомастия, әме факты риска болар рака. Әрджен нор әме әлжелар рака малы үшін жылызы. Бір әр бірғын, бір әрі болар бір бірғын. Жәжілер в мире. Ғыджалар. Ғыджалар. Рақтақ іскеннәқ жонтон барларыттан, төс іскеннәқ жонтон барларыттан бір-біріғіні жәжілер. Кенлерге оны агрессивнен байтық барыр. Онда әмтенінде әмбір жақталды кені күрдік. Күстіяқ әмтені. Нада, да? Онда үті қолбыр әміз жәжілер балар жетін істіяқтар, оны бұны төстемеден болалар жетін. Жоғына онтықтар әмет ғыдан көріқтарын нада да, бітір тұғыды. Атын ғыдан көріқтарын нада, но тұх әттәқ жәжілерге псевдогинекомастия деген болар. Олы бұра сығынан, ұлған әпересия болып батақ, атын обязательно әпересия деген деген болып батақ. Чисто күрғығы өттінен, эстетическі өттінен әпересия деген болып. Онтон истинная гинекомастия деген бар, ол уже железистая ткань. Өз кәйіп болағына, оны бе бәйбіт, сынтыр бұтығыр, дневной стационар бұтыр әпересі дейбіт. Аға, сәп. Жаттан әрджен істебеттері болды яғаны бұн. Аға, айтығылар бағалар әбіт, күрсі бұт. Алло. Алло. Дараба, аға, айтыра. Алло. Дараба, аға, істебет. Радияған атчат. Дарабаларым. Дарабаларым. Дараба. Дарабаларым. Фиброзный мастопетия деңе қанлық емей яқа сәбет. Екі стүлпен ұлан кебі яқы әп, жәрі? Алло, естіңіз әп. Аха, жәк әлің, аха, алло, дұрабы. Аха, мен ұшалдан тәтейді. Мен бұла тұлақы, түрінчет, екі түрінчет, өнчет сұлтан ала. Мені праба еттім, әлеба еттім, жәп. Тұғамыра еге мағаян өздерден, жәп. Түйін саттақ білі өздер. Оны олағына жәжен Сәбеден де өйәдерді, оны қанда бар еқпі сәбейді. Аным анна өз еге, бей тұлқа, қора көмір еметеден тұлқа да өпен болдан піттірі. Пақа кемеді қанады өйтіп өтеген дейдіптірі. Оны болағына, қолығына проблемен тұрмын қайда оны мәліті еқпі. Бәтті. Ұсалдан қандығыттан едің? Барығын. Барығынтан.
Хеп, ол сат, хим қананы жердейдін? Хаға сәттімін алдыраған өздерді. Хим бір ағыян өздерді өздерді. О, тажанская болады. Хим сақтына өздерді. Хана сеттунен алларанан дирже. Ота. Вот я кведер, а на кведер габли женский гада кадда битим. Вон это хасиру гай пита хиру гай кадда битим. Хиру была пита, бо на хатун гре биткин олин. Тун это из органа батал на рачи гаджера было. Оно было не месяца. Опущение будем бараха. Обследование бар. Онкология, Эпочо, иди же, и никаких блин бол не было, же улустартан тугарел джерженская, она имбир обследование, она джугуская, келехтерам баралорна. Мин бенвил бепин блин, а мастан, че манда поликлиника, лахпнинга, баранче бастан, терапия, парбарабун дембиле, винсеп, ага, че ты хин, марина пикеру девятым, да, ага, он тон, ты же на девятер была кинер, кураттан келелеран, да, соло буджугуская, как дреден. Оча, каянда направление, лахар, келехтер, не имбир королер была, же. Вот бихи центр БТГР, бихи кимитер, именно маммологический кимитер, эпидемкурдук, заявление гурен, хебетисеге заявление гурен кирек кухеп, обследование барек кухеп. Направление тухок полыққан ақайдық. Направление мухарықтар, біле, улус центрге хатан кирбеттер, онтон направление аркақтара хоқиым болан. Бихи курук барларын көрөбіт. Чоно тухка два гистан ем болықтарын сөп болаға да, эти адрес кытын, ең қолыбыра түліп нөмірге, түліпе нөмірі неген. А, ты бар. Справочна ем бар. Чебет-чебет та. Ага, онтон бұл бастығы итачыбы тухче. Фиброзная мастопатияға қанны кеме хебеті дейбеті дейбеті. А то фиброзная мастопатия, именно фиброз эр боллағына, тухта емес пеккін. Онтон оны уточняй дыханан қолыбыра. Біраз көрен баран бидді бағарып, қанды кеме ер. Мантан нормен тоқтаған әме аныркығам ол. Ааа, сымбатта. Узетін маммографиятын көрен, бәдін тұтан көрен, баран бидді. Әп, онтан бұл үхіз стадия онкология әмтенен сөп туаде біттер. О, жеме бітті да, әмер қаламаға тоқта болды. Да, над түргенді қағарды. Чебілеген бүтәк түхімәк бүтігер еметтін көпсетек бүт, өпсетек бүт, бігігіннен берге болуын күнді көрәтшілер бүт, күнді істәтшілер бүт. Тетим чаха бири күрөчөргөрө гарден, бүтэхек түхүмөк бүтэрүктен бит чайтыларга хорудан яка, бияка түлүпөн бар дин эттилер, аны түлүпөнү алам бүтэк кап. Алло. Алло, эстебит. Ага, урбуттар булак кетэ атан баран нерсеп. Жамарын итен испитимже. Үс стадия онкология эмтенен сөп то иннек жонун беликке тахарлар дөген ийиптер. Үс стадия рак молочной железы ди. Эмтенен хөп, ага. Только хирургическая болбака от стадиларной мембраны надо, от этапа химиотерапия, надо лахполан лучевая терапия, все дальше гормонотерапия, демарх. Вообще рак тёт стадиях бих. Какие стадии? Это ранняя стадия дембар. Буманна бихимагане прям органы халлар, операция урокпунхеп. Он эрде именно калихтахт. Уже бейн тутан буллакна, улухан уж тутан булан. Олихин маммография, УЗИ раз в год. Онтон, ухюс, он тюрдю стати запущенный дем болар. Он уже эпилясиненере муғырдама болан. Эмбелике тарахтарын сөп. Эмбелике тарахтарын сөп. Хайдағаттан көрінерде. Хайдағаттан көрінерде. Ага, бияқы маңна еті бар. Мен төт оғылы оқпын. Бұ сұдыртағыта бір яндар әттігір төрдіс оғыбын оғылыным сөп. Төт оғы тұқары мастеттатым. Онына бір әрі өттім мастеттір.
вопросом манегите мастита бутом тоха бит содолу келин бирен септуа уна кайдах направление то хвактиен кадрюк кахбити бит. Бутюет оглаха бит сеп полвара, уна бутюет ого то хара мастита бут. А то ну эти мастит воспаление влади. Тогда это чуть старше варбонеб, он обиха хронический мастит ян барха, но тогда это чуть шлер, лоро МТРХ чуть был бакка, а мне он катаатан катаран ирингерен тахсарх, а был хронический бор, ну он хирургически тоже МТБит, он именно катаанах этим бартн алан, не у нас это нарбутер именно кнабит, но острый ирингерах кемигер, он хирург, общий хирург МТРХ, он бухан ирингерен тахрахана да, а вот это кинеха участок барабит, именно бирет тугер, бирерге каяндан ол маститтыр. Ото бихе карияхат нөп. Также маған эпитим күрдік направление хуқ болғаны, заявленені. Салаятчыға заявлене. Салаятчыға заявлене. Ага, жәрі маңық тебеттер. Олақан төстәқ кейі ұрдық өлжарду көрі төстәқ ту. Ахара көрі төстәқ болаққа әйті маммографияға көйін көрдірбәп болаққа қайыбын тебеттер. Кистома, миома, фиброз курдук искеннякхи, бо вакциналара тох последствиялах болой дебитер бо ковид кенен вакцинадан. Атон вакцина ген атон болади. Бигене вот гормон кехиллер кехилли ырылар. Но то противопоказание хух. Ота ылықтырын сөп. Ылықтырын сөп. Сөп. Беремебі тен балайдаған әрді жайтылары берір балаққатын әрерін 32-11-616, 32-00-616. Сөп өтчоғыны бігігі бұла бұл жақталылар опсайына манды күніқ бұтыннады. Нар көдір жақ бұтыннады бітші. Оны бәғдің көрінің құтады. Сама обследование ден бар. Ага. Мешінен кәдір болағыны, ұйдағын бүппітін кенттен, бәғін көрінің құтады. Көрінеқ тәққін, үйге бірді әбізайдың. Тұқтары ұйдағын бі бүтін кеніттен бәйбін көрінеқ тәққін. Бәйін көрінеқ тәққін. Бәйін. Жәрі қанда қайдақ. Бастан тас өттін көрінеқ. Хеккелі атырарынген, тиридің көрінеқ. Төспін. Тиридің жүхінің аға. Қанда мен тардылы бұтту, ижек ет бұтту, қатар бұтту, іспетту, оны бартын көрінеқ тұнады. Оны үлігінен тұтын көрінеқ. Үстер баққынан, маңық болу баққа. Хондоғаныттан спиралевидный ден бар самообследование, сосок қырдылы спираль күрдік полностью көріғын, елі ғытарын көріғық күн әп, елі душқа, еліген мұлыннан баран, мұн қалтырытын, оның қытағанақ туыры болаққына, мұшын барасқа барағын бұл. Оны құрғық көрінер болаққына, уже елін білер болар. Бары, мен тұғдан әбел бәппін дейін олар. Бейтақ барта қытағанақ құрдық, барта ескен құрдық тілер. Алмаста патилах жақталарын келдер бой. Құрғы көрір болақын, хен бір қытағап бұтын, аты олар бүтін білігін бұ. Оны сасоқтан выделение кәдерін көрек құтаққын, оны болақын оны ұйыр тарбаққынан ұйған көрегін. Үтті болуын хөп, просто ұғды құрдық болуын хөп, оны қан болуын хөп. Қан болуын біз айтында бірағын. Сөп тілепенлер балыр көрсөйт. Алло! Алло, дробларон, мен бір үйті лақпын. Аға, айтыры. Анализ ИППП методам бұсыр, және тұтағы тұтау үмітіғінен біттері, бар болы қатмітіғі болары, қайттақ оңғалар анализ. Аға, ати инфекция анализа? Оны оңғыролылар, медцентрген оңғыролылар, везде оңғыролылар. Ата платный анализ, білбеті мәтіғі болырын, қасыттан үйті қытын. Два гиска қасыны көрерінсіп, нөмірі бар еді, сөйкес түліпен, а? Алло, істебі таға? Мен мағана Антонесі Бесалы Николаевна.
Мен оспаты оһоң баада. Ома. Атаны көрдөр бүтүн да бараска? Көрдө бүтүн да. Мен аны тохылыктырна да, ал баскыттан анализ. Цитология деген аха. Аны көрөктөрүн ада аха. Клеткаларын того ал оспатуй. Аны мен кептирек көрүп, сик так жылакнан он том болгон кезлер. Ата-ката. Отөр болла кас уйдусун. Көрүн. Көрүн. Аны чөдү көрөктөрүн ада. Кожа индрага деген эме бар. Ага, оста рага болон хөп, любой орган рага болон хөп. Анын ол көдөрүн жокуна да онкологка направление лангын дугайдыкту. Хөп. Эсе түйти бар. Өтө күнүнөн түйтте оголомутум, каңас төспүттөн эре, каңас төспүттөн эре өрүң выделение келер. Айбыт үт курдук сыттак маммографияга көдөрүмүтүн бар түшүгөй токтон болой биричинете токканы. Түйтте оголомут. Ага. Аны үт күдүк малозево күдүк выделениелер кастыгыл бар болуктурун хөп. Антон Тюсманник их дикий бы полан, хэ, втянутые соски. Он на их рядами мустар, он на кмаган. Он просто раз то сдеха надо. Антон беспокоен на полан, а мне то мамола кваранган, а мне выделение, да, би анализ лабт, хэ. И вот цитология, я не стою куля мазок он работ, он на лаборатории это вот, он на бухара вот. Сеп. Жоттон беребит түмүктенере тем балайдагыны баргынан бирин бен маннык жактарларга тоогаметтен багаан ала кандай кылыбыра бу маннык ыры элбебедин тухугар кылыбыра бу рак молочной железы бу мастопатия кинден кайда карыстаныктарын наданы тугу ихел жактарын наданы кылыбыра күннөгө. Анта бу хам ойго ким бу ыры бу хам биричине тоо кылыбыра ким барлы жан хөптү. Но хим бир бу биричинелерин кычытык канады холобра оголнор кемге оголнун хөпкө эмтерен карыстана жан холобра тоңорбокко мастит табакка кин. Мастопатиягатын эмтен жан лай көрдөрүнүн онутун Ити эмтереллер бутта. Аны эмтерен бүтөлдөргө же кайдагам терен бүтөктөктөр. Ити кенитен бак кем мастопатиялар бутта же биле үтүрө халан калды. О, это мастопатия бута же мастит. А, мастит. Мастит ден атын, ага. Одон постепенно. Бир күнүн бирин кесбекм болгоор. Оно тон же келген ишигер, үлөгө тигер, стресстан кийин котук канада, кайдагам бегин үчүдүк. Хөбүлөн таптан. Токсуй бакка интерескин барытын булан колбура кихи эгетигер барытын чуй буллагына жактар кихи ыржыбаппы никен эме бар потому что жактар кихиха соготоксуу же келгенигер проблема өлүтер проблема стресстер онур күчкө жаялар доробияга доробияга в том числе причина рака молочной железы эме болгон отчоғына қайдағыры бе жебедегер тон өпсенен қаз білді кейе үлжібат тұхыттан үйірі көте қылжақтақ онытын ғырхандағыны түгендер кәлліқтеріне түргендік ағырынықтақ. Онып ол. Жолық кейе үлжібат. А, де, атонып, аха, жолоқ кеге жибат, онна бәтін бу ологор жарык булуқтақ булла жибат, дендерге жаргын буллагана, арал жегриттагана, биле ырытын дагынымнар булла жи. Илләң жоннор үтә хорогор ылжалдар денедәлләр. Илләң жоннор бурсы ыды көрдүләр. Яқын. Аха, тонны бәтін көрүнә хаҗың, сама обследование. Ике бирде. Само обследование бәгет оңстогут. Бу төспер новообразование үскебит 1 см размердах узеге түспүтүн местетин быгытын оларыппыт сылжар тох болон сөбү дебиттер. 1 см размердах узеге түспүт местетин быгытын оларыппыт сылжар тох болон сөбү новообразование. Отону сигли обследование бары ханада? Надо болло биопсия алып онтон. Ол искентен лаборатория это вот на багаралар бихе ханык то доброкачественный ду злокачественный ду или ханыр промежуточный ду или вообще искен болбат кто он узире болбака дальше обследование варен надо бихе келен надо центрга
А ты тебе бияка дейтен, чтобы хорош стейчер бы койтан кабан мутребит, оно бы телепионы то не тягкто, адрес кота не тягкто, был бы тар. А то мы же кускую коракка, мы центре киеварта билер. А просто к номер да. Республиканская балыга, маммологический центр. Ден икки ситеске бу детской төр бар, хеп. Икки Икки ситеске бар. Икки ситеске бар, бу таха оно Сергейдах скажешь, 4 ен. А, ты билер. А, оно киге бар, ты билер. Интернет бар, тыгар бар. Сөйеп алтын, Евдокия Ленична, бұл бүгінгі көңе кәлен әлжі табықар мақтанабын, әлбәқ жақтар көттін сөйбе, ама бұл бұдың бұл ден әріне бін, сөйеп оныттын, хімбір әлбәқ кейі бұқырдық бігі көттін әйяқы көддірі кәлияға бүкенне, оныттын дұрубиетін көндірін оға ден әріліғ бін. Күнді Истечилер, күнді көрі өтчілер,